Mama cantik sekali. Emang siapa yang pesan mama? Pesen banyak, orang banyak. 8/8. Tumben pakai hitam. Yang dipakai saya. Oh, ini yang itu yang COD ya? Iya. Yang orang ngirimin kebayar sama ibu. Kebetulan dia nggak punya baju hitam. Kayak nenek sihir jualan tuyul. Katanya nggak ada tuyul. Mama kan orang muslim, kau itu pilih umroh apa pilih jalan-jalan ke Bali sekeluarga nih? Pilih Bali. Oh, pilih ke Bali. Nggak mau umroh nih? Belum. Menyenangkan keluarga dulu. Oh begitu. Mau pilih haji plus, ONH plus, apa beli kafling? Pergi haji jika mampu. Beli haji apa beli kafling? Beli kafling dulu. Kafling. Ini nih. Kalau pergi haji kagak ada kafling, ya mendingan kafling dulu.